Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты цытджын ӕгъдауӕй байгом ӕхсӕнадӕмон турнир волейболӕй. Турнир уагъд цӕуы сгуыхт ирон тренер Цхуырбаты Вадимы номарынӕн. Церемонимӕ хуынд ӕрцыдысты уымӕн йӕ бинонтӕ, республикӕйы къухдариуӕгад, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ волейболуарзджытӕ. Фыццаг уал ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд йӕ бинойнаг Козаты Лирӕйӕн. Я счастлива, что вспомнили о Вадиме Юрьевиче. О нем я могу говорить столько, что придется несколько дней здесь стоять. Раныхас ма кодта Цхуырбаты Вадим ахуыргӕнинаг Коцты Маринӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм тренеримӕ гӕнӕн нӕ уыд ӕмӕ волейбол ма бауарзай. Бесконечно рада сегодня присутствовать на таком прекрасном празднике, как турнир по волейболу. И хочу сказать буквально несколько слов про своего дорогого тренера Вадима Юрьевича Цховребова. Я бесконечно горжусь тем, что я была ученицей моего дорогого тренера. Я горжусь этим и могу сказать, что если во мне что-то есть хорошее, то это благодаря тому, что он был не просто тренером на спортивной площадке, он был нашим вторым отцом для всей нашей команды. Я хочу отметить то, что волейбол в Южной Осетии был всегда, по мне, становым хребтом спортивной жизни массового спорта. Волейбол был всегда жив, всегда был на очень серьезной высоте. Воспитанники юго-осетинского волейбола были представлены в самых серьезных командах, не говоря о сборной Грузии и так далее. Спортуарзджытӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли дӕр ӕмӕ командӕтӕн загъта уӕлахизы фӕндиӕгтӕ. На самом деле приятно видеть столько людей, которые и посвятили себя волейболу, прекрасному виду спорта, на самом деле, красивому виду спорта, динамичному виду спорта. И очень приятно осознавать, что волейболисты Южной Осетии всегда были на высоте, всегда показывали действительно мастерство и были, допустим, Марина Мухамбетовна, членом сборной команды Республики Грузия тогда, были членами сборной команды Советского Союза, и это, конечно, гордость. Я хочу выразить огромную благодарность организаторам этого турнира. Хочу поблагодарить наших гостей из Северной Осетии команду. Из Поясы, из города. И это получается фактически международный турнир или по-другому чемпионат Осетии, нашей общей Осетии. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой чысыл концерт. Ӕдӕппӕт турниры хайадисы аст командӕйы. Уыдоны хсӕн цӕгатирыстойнаг командӕ Горянычка дӕр. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты ӕртӕ боны ӕмӕ стӕй фӕбӕрӕг уыдзысты йӕ уӕлахиздзаутӕ, кӕцытӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Четхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон.